Zoo siab thiab ua Vajtswv tsaug. Hnub no yog hnub as thiv, yog hnub ib thiab yog hnub so. Cov ntseeg mus pe hawm Vajtswv zom zaws. Kuv mob los ob hnub xwb os, kuv tau raug mob lawm ne. Tab sis tsis yog mob dab tsi os, tsuas yog kuv mob npaws xwb, mob npaws kub ua no xwb. Kuv mob los ob hnub xwb los kuv tsis tshua mob, tsuas yog ib xyoos tej kuv thiaj li mob ib zaug xwb ces kuv mob tuaj ces mob hnyav hnyav heev, mob tshuav siav xwb, mob tshuav tuag xwb, mob vau hlawv hlo xwb mus tsis tshua tau kev li. Txawm yog zis los yeej sawv tsis tau mus tso hauv tsev tag nrho. Mob hnyav kawg. Tab sis hnub no ces kuv sawv tau los zaum lawm, thiab kuv nkag tau ncig nraum zoov me ntsis lawm. Ces kuv tus txiv tsev los pe hawm tag, thiab kuv cov me nyuam los pe hawm tag los tshuav kuv ib leeg xwb. Kuv yuav los hais ib me ntsis video qhia txog rau ntawm kuv tus kheej. Kuv yog ib tug niam tsev ntseeg Vajtswv, thiab nej coob leej ntau tug yeej paub kuv, cov nyob hauv peb lub xeev Teeb Paub no yeej paub kuv. Hnub no yog hnub xiab 4 no na, xiab 4 hli 9 no. Ces qhov kuv los ua zaj video no yog kuv yuav qhia kuv tus kheej hais tias kuv yog niam txiaj neej os. Kuv yog tus uas nej sawv daws cav cav muaj koob muaj npe hais tias txawj txawj hais kwv txhiaj na. Tab sis nej pom kuv, kuv lub ntsej muag phem phem os, kuv khwv noj khwv haus heev rau lub cuab lub yig ces kuv paj plhum dub tag, kuv tsis zoo paj plhum li os. Kuv tsis zoo nqaij thiab ces kuv tej nqaij tsis zoo li os, kuv tej nqaij dub hiav txig tag. Tab sis mas kuv yeej hais rau Vajtswv thiab kuv nrog Vajtswv sib tham ua ke hais tias kuv tsis yuav muab kuv tus kheej no coj los ua cuav ib zaug li. Kuv yuav cia nyob li no mus txog hnub kuv mus ntsib Vajtswv ces ntshe kuv yuav tsis pleev xim rau kuv tus kheej nawb mog. Kuv hais rau nej tias peb ua neej nyob, peb tsuas paub hnub nyob tsis paub hnub peb mus cuag Vajtswv. Ces kuv cog tshuaj rau kuv tej qab vaj qab tsev ntau ntau, muaj qee cov los kuv tsis paub siv, muaj qee cov los kuv txawj siv thiab. Tab sis kuv yuav qhia cov kuv paub siv, kuv tau siv pab kuv tus kheej lawm rau nej. Qhov tseem ceeb kuv xav kom kuv cov tis nyab, cov txheeb cov ze ntawm kuv thiab cov uas paub kuv, thiab kuv tej me nyuam, thiab kuv cov muam tej, lawv tej me nyuam tej, thiab kuv cov niam pem, cov tub cov ntxhais cov nyab tej pom kuv cov video cov tshuaj kuv yuav qhia los kom lawv txawj coj los siv pab rau lawv tus kheej. Thiab ib tsoom phooj ywg cov ntseeg thiab cov tsis ntseeg, nej nyob thoob lub qab ntuj uas yog nej pom ces nej ntseeg siab tau tias yog kuv qhia tiag no ces nej xav siv los nej pom tus tshuaj nyob qhov twg ces nej mus nrhiav los pab. qab thiab siv rau nej tus kheej los yeej tau. Ces kuv yuav los qhia ib tug zuj zus na. Ua tsaug kuv ntsib nej li no, ib pliag kuv yuav los qhia cov tshuaj rau nej os. Mam sib ntsib tom qab dua.